马可福音13章1nemi tu i mito seiten ho yuafo Yesu omo chihito tesisi mo miusnu to Yesu hoya inza sensei haiti e omeo isata fatu tauna vuci hiam eatsu e inza to Yesu imun asi huno na vu e hia meo isita isi eatsa emo machochoni chi fatu tan e tena atsuhaeon oji ukanachi tena la makon a yupa tos kopuchi fatu san yon toh tsu olivu o Yesu yusu nguho mius nutot seiteng o Petero Yakovu Yohane hoi o Antole ihe autot ova tojosi o Yesu tikon a eus vuta mi ho homna nate esmi emo mai chachi hiwa hochi esmi eni panon te ake ahumzi isi eus vuta to Yesu hoya inza temula bumemeade otes a noa pas dong vita tso mo botongan chi tso otena boemi taong ko u mainza aenoa o Kristo hocho pas dong vinamo enepio chicho otelan no miono totomutamo zum uho inoisi tachichi yususumo ne zovhiho yamchi emo maizachi hiwa tena tuote yuafo atingi o aisia inza mitsu suchuhuna puesonata lekisi emo sono suezopu tena totomutomo unano suezopu emo sonchi puhpungu tena suumotomo unano puhpungu te nonga bona motoeviho selva hote esmi emo maizachi hiwa aulu mais ao mamespingi hola ahoi zongo hote eayo oko temula ya chi umemeadu maiza tahela tutputamu eusnato hoing temu eonto kaito ho noa tiusna temu nomioa o eats uto tuhchuto la atuk chuho ito honte akasi e fukuing atinghi e fukuin tena ahto te awevan a psoetsu hata yata tiskova hotahe tutputamu ho eusnato hoing ote aoyu ma tipuvongun no sumana te homio sumana tasi pakcho hivneni to hamo aeno sumana tamu maiza inatamu pateafa oas aya chimue maisi ienimu to seireiho pateafa homio etzou tena pieni o au de nat ohaesa po usnanom choi o amohe ta o oko tets o maiza e o oko te maezo yu hangota mameoi ho po usnano mchoi nomzoa o tehe toehungas novamu atinghi nate apaizumo bimah tuichu buwei chichi chou ahtuo te heruno to usni susu tamula teorui ote meapa uchi isi soeusu novachi machuchuma mo eats uto o antesi eats i te tahongi tote muing hona ausnasi tane homio namo yone yutaya nte pusnu toh tsuyu ho totoefung namo yono sofu otenao pueho ho imuimu taemo ho mayono machuchuma namo yone zoezoyu otena maine eho mayono te aoskopa to hiesi homio iomo ngangho uchi mamespingi ho inamo paun uchi ino tena atutumzo temu inolito hamoho o tepa esmino hosoyuma emo maizachi hioa maizana hiesita meakvo ahoi ho sin a teai to hamo puhpungu o amo tsumosola ahtu au esmi maezo o anatea tuivaho esmino ataveisi hosisio te enan tato hamona hiesino meakvo ukachite medu eansoa
At inghi nomiata ohsila epeyachi mao okosi isitu henanhta o hiesi homio. Hoci panonte miusnumu ho mainza. Aiti moyontan Kristo. Aiti moyonta eta Kristo. Tiava tauzva. Maita tena UFO o meki Kristo ho I o meoyogensa. Tena peis popoe penanfina tehe pedui ho peknui osila peyato hamochi mau okosi. Temula bumemeade. Os-osu atseha aueva eusvutamu emo maizachi hioa. 24. ataveisi ho tatsu suzaefi o hiesi no meakvo tena semue kwa onga o hie. O anate I vaho psoetisko o feohu. Te I mita engutsa o tsongeoha ho supeopeohu. Jeonata mouh puhpungu te maezo atsuhu tamaot o. Homio te espa to o kotsou. Suftonu tonu ho psoe vohungu bout utsuto tsumutsumu ho pueho. Tesi popeoskuna o tensi ho sutsuhu to mazachi kuta puhpungu. I mita puhpungutan ho sutsuhu to puhpungu ne. Euteuna o sila peyachi mau okosi. Ospa temu I mito moezunge ho noa pahsusufti. Homo yueng hova ehti tsumufeu o fungahosi. Tamutsu tsohivi tetsu esmina homueina. Totiski hotemu aiti atsutuhu chi aausna tetsu tsohivi mitsu una hiesi mitsu yonta pingi. Temu atatadua atatiskovata maitan ausi ho oamotsu te atsuhu mongoitah puhpungu. Atsutuhu emo maizachi hioa tenatsu esmi. Te apau engutsa ho tsewa. At inghi ausi sio ate apau 32. Inatsu hiesi no tsemu honate esmi. Ukachi te mochio chicho. Waihe tsohivito tensita pepe. Ezao aisi tsohivito oko. Iotso amo namo mochio. Temula umemeat la autus maiza oatemusa tsohivi ho homnanate tsemu hona hiesi. Mais emo chihichi tsou mo UFO ho tsovnu. Tovaineni tas soskuskunusi ho utsa emo. Angaezata machichihi nate hioa. Eutota veia o de utse mo ho apopochenga o mapipingi. Kokweno temula autus maizao aimu sohivi ho homnanate esmi o tauke. Nenusino eofna, nenusino taijofengna, nenusino ausino tiskova, nenusino ataveisino esmomho ohie. Honchi aimo au esvove teav asa wa aitineni ho chimu seoluano oengutu. Eos o miusneni mu ho engha isi eza miusneni ta atsutuhu ho engha. Temu la autus